Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Тури Атӑлҫи шыв канашӗн вуннӑмӗш ларӑвне хутшӑнчӗ. Ҫак тытӑма Раҫҫейӗн 18 субъекчӗ кӗрет. Ӑна Александр Баринов ертсе пырать. Унта ҫурхи ейӳ пирки калаҫрӗҫ тата шыв канашӗн ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Тури Атӑлҫи шыв канашӗн ларӑвӗ Чӑваш Енре паянхипе иккӗмӗш хут пухӑнчӗ. Ҫынсене ӗҫмелли таса шывпа тивӗҫтерес тӗллевпе шыв пурлӑхӗн хуҫалӑхне аталантарасси, ҫурхи ейӳ хӑрушсӑрлӑхӗ пирки те тӗплӗ калаҫрӗҫ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсемпе пӗрле хуҫасӑр гидротехника хатӗрӗсене муниципалитет пурлӑхне куҫарасси пирки те сӳтсе яврӗҫ. Хальхи вӑхӑт тӗлне ку ыйту ҫивӗччисенчен пӗри шутланать. Раҫҫей гидрометцентрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Атӑлҫире юр саппасӗ пысӑк мар, норма валли 40% ҫитмест. Анчах кӗркунне ҫанталӑк питӗ йӗпе-сапаллӑ пулма тивӗҫ. Уйрӑмах Мордва Республики, Пенза облаҫӗсенче йывӑрлӑхсем сиксе тухас хӑрушлӑх пур. Ҫӗрпӳсене ейӳрен хӑтарас тӗллевпе инженерсем халех ҫӗнӗ проекта пурнӑҫлама кӳленнӗ. Ҫавӑн пекех Улатӑра та шывран хӑтарассипе малашне ӗҫсем ирттерме палӑртнӑ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама хыснаран 100 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.